Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Marko woyera. Tidzawerenga Marko mutu 14 ndime ya 12 kulekeza pa 16 kuonjeza po 22 kulekeza pa 26. Pa tsiku loyamba la masiku a bredi wosafufumitsa, tsiku lomwe anthu ankapha mwana wankhosa wochitira phwando la Pasaka, ophunzira a Yesu adamfunsa kuti, kodi tikakukonzereni kuti malo okadyerako phwando la Pasaka? Yesu adatuma awiri mwa ophunzira ake nawawuza kuti, pitani m'mudzimu, mukumana ndi munthu wamwamuna atasenza mtsuko wa madzi, mukamtsatire kunyumba kumene ati akalowe. Mukawuze mwini nyumbayo kuti, aphunzitsi akufunsa kuti kodi nchiti chipinda cha alendo choti iwowo adzadyeremo phwando la Pasaka ndi ophunzira awo. Iyeyo akakakuonetsani chipinda chachikulu cha mmwamba, momwemo akakonzemo zonse zofunikira. Mmenemo mukatikonzere chakudya. Ophunzira aja adanyamuka nalowa m'mudzimo. Adachipezadi monga momwe Yesu adawawuzira, ndipo adakonza za phwando la Pasaka. Iwo ali kudya chakudyacho, Yesu adatenga mkate nathokoza Mulungu, nkunyemanyema nagawira ophunzira aja, ndipo adati, kwayani, ili ndi thupi langa. Kenaka adatenga chikho nathokoza Mulungu, nkuchipereka kwa ophunzirawo namwa onse, ndipo adawawuza kuti, awa ndi magazi anga otsimikiza chipangano cha Mulungu. Magazi amenewa ndi wakhetsa chifukwa cha anthu ochuluka. Kunena zoona, sindidzamwanso chakumwa cha mtengo wa mpesachi mpaka tsiku limene ndidzamwe chatsopano mu ufumu wa Mulungu. Tsono atayimba nyimbo yotamanda Mulungu, onse adatuluka nkupita ku phiri la Olivi. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, pa tsiku la lero tikuchita chaka chachikuku. Chaka chachikuku chimene chili chaka chakuonetsa chikhulupiriro chathu mwa thupi ndi magazi ya Ambuye athu Yesu Khristu. Kuonetsa chikhulupiriro chathu mthupi ndi magazi ya Ambuye athu Yesu Khristu.
kodi pochita chakachi Ambuye alufuna kutikumbutsa chiyani? Chimene alufuna kutikumbutsa nchakuti Mulungu ni wachikondi, ndipo Mulungu amachita chipangano chake chachikondi ni wanthu wake. Mukhulupirika kwake Mulungu anachita chipangano chake chachikondi ni ine ni inu. Ngakhale lero lino aluchitabe chipangano chimenecho, ndipo alufuna kuti chipangano chimenecho chisafafanizike ayi, chikhalepobe, ndipo chipangano chimenecho chitipange ife kukhala wake nthawi zonse. Chalo chuwa mana wako anzanga inu, chalo chuwa mana wako, chalo chuwa mana wako abale wanga, mwankumbusha mau tsiku la lero tilukumbukira Mulungu amene ali wachikondi, amene anatitumizira Yesu Khristu kuti abwera adzatipulumutse nutiwombola ku zonse zotivuta pa dziko lino lapansi. Ndipo Yesu Khristu sanatisiye ayi, ngakhale pomwe iye anakhala nafe pa dziko lapansi, anakwera opita kumwamba, anatiuza kuti sinilukusiyani mwekha, nilukusiyirani thupi ndi magazi yanga yakuti yakhale nanu, ndipo thupi ndi magazi yanga ameneyo yakhale yokulimbitsani pa umoyo wanu, ndipo ndine amene nilukhala nanu pa umoyo wanu wa tsiku ni tsiku. Sinikusiyani nokha ayi. Chalo chuwama na Yesu abale wanga, chalo chuwama na Yesu anzanga imwe, dziko likomani Yesu chifukwa Yesu satisiya ayi. Ine ni inu timasiyana, timalonjezana zabodza kuti inu nimakukondani, wena nuyambo lonjeza ine ndipo ine mpaka na imfa. Mpaka na imfa kavuto kangobwera kang'ono na kodi nanga vaja amene mnalonjezana mpaka na imfa nda ine ndawela kale vinata. Taganiza kuti inu mnachitolumbira pamaso pa Mulungu inu kodi ine chitofera kulumbira konkuja ine yayi anamuyiwala kale. Koma Mulungu mupyolera mwa Yesu Khristu iye akuti sinisiya wanga, ndipo alutisonyeza izi popanga chipangano ni ine komanso ni inu. Kodi chipangano chake cha Mulungu anachipanga motani? Mawu oyamba alutisonyeza mmene Mulungu analupangira chipangano ni wanthu wake mchipangano chakale. Kodi analupanga motani? Akuti poyamba anali kupha ng'ombe kapena nkhosa. Akapha ng'ombe ni nkhosa analutenga magazi nuyawaza paguwa. Akayawaza paguwa magazi aja analufunsa wanthu. Akuti kodi inu wanthu muluvomera uchita chipangano ni Mulungu? Kodi inu wanthu mulutsimikizadi kuti mulufuna uchita chipangano ni Mulungu? Ndiye wanthu analufunika kuti ayankhe, ndipo wanthu analuyankha inde tiluvomera. Mwaona mwazi umene tawaza pati paguwa? Kodi muluvomera kuti inu mkakaphwanya chipangano chimenechi nanunso tidzakukhetseni magazi mmene takhetsera nkhosa ni ng'ombe izi? Kuti nikakaphwanya chipangano nkaphedwe? Yayi. Wambiri anangokamba kuti koma pepani zingothera pomwepa. Ulephera kuti atsimikize, koma Aisraeli Mose atawafunsa
anayankha kuti bwanji? Tiruvomera ni mtima wathu wonse, tili wokonzeka ukhetsa magazi yathu ngati taphwanya chipangano chimenechi. Ndiye akatero nawonso lomba Mose analutenga magazi aja nuyawaza pa wanthu. Usonyeza kuti iwo afunika usunga chipanganocho, akaphwanya chipanganocho chilango chake nuphedwa nawonso. Ndiye mmene zinalili. Ndiye ukulu wa chipangano chimene analupanga. Koma ukoma kwake nkuti Aisraeli analukhululukirana sanaluphana, chifukwa olo analulonjeza motero nthawi zambiri Aisraeli analuphwanyanso chani? Malamulo ya Mulungu, sanalusunga malamulo ameneyo. Mutenga wabwino tsopano tiona Yesu amene alubwera kuti adzapange chipangano chatsopano. Yesu Kristu akuti nkhosa zimene mnali kupha yayi, ng'ombe zimene mnali kupha yayi, ine nilupereka thupi langa, ine nilukhetsa magazi yanga, magazi amenewa akhale chipangano chatsopano. Ndipo chipangano chimenechi, chilango chimene nalufunika kuti mchilandire inu pomaphwanya malamulo, chilango chimene nalufunika kuti inu muphedwe chifukwa chosasunga malamulo ya Mulungu, chilango chimenecho chizakutsikirani chifukwa ine tsopano ndina amene nilutenga za chilango chimenecho nilukhetsa magazi yanga. Chipangano chenicheni mmalo mwakuti inu muphe nkhosa, nikambe kuti inu mudzakhetsa magazi, ine ndine nilukhetsa magazi yanga mchipangano chatsopano chimenechi, chipangano chatsopano chachikondi. Abale wanga, pomwe ife tiluchita chaka chachikuku, ni nthawi yakuti ine ni inu tiyeso sinkha za umoyo wathu na Ambuye Yesu Kristu. Kodi chipangano chathu chimene tinachita na Ambuye tiluchisunga motani? Ambuye Yesu Kristu akuti ine nilusunga chipangano changa pokhala nanu kupyolera mu sakramenti la Ukaristiya. Pomwe ife tilandira Ukaristiya ndiye kuti tilulandira Ambuye wodzitsitsa, wosafuna kutisiya, wofuna kuyenda nafe pa umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pomwe ine ni inu tilandira Ukaristiya, tilulandira pangano la chikondi. Ambuye otitsimikiza kuti vana vanga nikali nanu, nikalukukondani, sinza kusiyani ayi, ngakhale inu mumanisiya koma ine siningakusiyeni ayi. Ngakhale inu mumanithawa ine siningakuthaweni ayi. Kodi ife tiluvalola Ambuye kuti agwire ntchito mwa ife kapena ayi? Kodi phunziro lalikulu limene Ambuye alufuna kuti ife tilisunge ni phunziro lotani? Ni phunziro la chikondi. Pomwe ife tinalandira ubatizo, tinavomera kuti tizakonda yani? Ambuye. Vambiri va ife ngakhale mwina tikamakumbutsidwa za chipangano chimene ife tinapanga ni Mulungu, mmene Mose analuchitira na Israeli wafotokozera ufunikira kosunga malonjezo a chipangano, mwina tizavomera chabe pang'ono tikachoka paja nanu inu angati uzecha tere ndana angakwanitse pali oyera tere pa dziko lino lapansi ayayi. Kotero kuti olo abambo achitokulitsa kukamwa olalika vanthu iyayi vilovera kuvitulukira uku, vanthu woma mitu ngati nguli. Olo Yesu wafotokozera kuti mwina kapena lomba vanthu palomba vamva atembenuke, satembenukanso yayi, ni monga nalili poyamba ndi tsopano ni masiku yonse. Angopita okalandira Ukaristiya, ungomatsiriza Ukaristiya, sasinthikanso yayi munthu. Nanga inu vava nchani chilonjezo chimene mulupanga na Ambuye, Ukaristiya umene ululandira, kodi ulugwira ntchito yanji mwene? Nanu inu koma ndiye lero nkadyeko Ukaristiya pangopita tomasiku, ilero koma nipite nkadyeko Ukaristiya. Idye Ukaristiya sasinthikanso yayi.
pangano la chikondi limene anapanga ni Mulungu kuti tsopano lionekere mu moyo wake. Ayi, kunyumba vena mtendere numwe uyu upezeka kuti kuno kuchechi kuti wanthu angatosekere kusekerera angaseke mmene angafunire olo ndungulu paliponse angayimbe abambo angakaliperi iti yayi. Koma tikabwerera lomba kumanyumba tikaone mtendere umene uliko kulije. Ungofika munthu asekere uluseka nkachibwibwi kabwera. Ine nango kumbukira mawu yamwe alalikidwa kuche. Lomba ngati mwakumbukira mawu amwewo kumweko. Mtendere wasowa. Olotu anatumene tuchitodzwa kuti iwo ka BBC kabwera lomba ka wireless kabwere ka yankhule lomba. Kali kuti kwa ukaone. Ungoti fike. Imwe mulipo waphera nanga mbala. Amama nanu. Mtendere wasowa. Naonso amdalanso, naonso akafikanso, mtendere so palije. Sikuti lomba tundalama wena tuliko matumba. Wena lokuti chimanga mkalicho gulitsa koma za soya mnagulitsa soya wena mnatsiriza kale nutsiriza ndalama zo. Ungoti peze ndalama uipeza. Wasanduka mbalame imene sigwirika iwo. Angoti walowera uku. Nanga akulu inu. Nanga bwanji ndalama iyo tipange program. Nilima chaka chino ndapasoya. Nilima program. Ulinima program mongo unalupita ukalima weka. Koma unalima na akazi wako ni wana wako. Akapanga programu yeka. Chikondi chatani chasowa. Tsokaniro akaipeza ndalama. Zopezera wina wa mkazi zapezeka zili mtu. Uchitoona kutolomba chidani chatani chayamba kuti akayanjanenso ndalama zikatha basi wabwera na phiri anabwera kuchoka kuwala. Ndiye kuti lomba zacha tambala akavumbwa alibe malonda ndiye kuti ndalama zamthera. Kodi ife chikondi chimene tili nacho mabanja mwathu chili motani? Lomba tinyadirane bwanji ngati mabanja mulibe mtendere. Olo wamuna amene opeza wamuna amene bwanji kodi kunyumba kwanu bwanji. Ya ise tinango bwerako chaji. Njana akazi watu ya abauza chabe akakhala pakati panzawo ya aonetsa monga kuti zonse koma akafika kunyumba sasa mala mpa nyumba yayi. Olo pyera sa pyera alile ule ngati matuleu. Lero walowera ukumava ali uku. Tsokaniro ali kukadombwa ndire amgwira sonka walala. Akazi wanga zimene sinkupatsani nziti. Tsokaniro yambeka business yeye onse ndalama waitenga kale wakagulira. Lomba tinalo kuti kandrama kaja kati tanize kuti business ipite patsogolo. Lomba akazi wanga nanu inu ingofunani ina nanu inu mkhululukireni sikuti tense ndisa Kristo Yesu Kristo anakamba kuti tizikhululuki koma mzikhulupiririka. Ukhala kokhulupiririka zikachoka kubanja ziyenda pang'ono zibweranso kumpingo. Ngati ndi wosakhulupirika kubanja usakhulupirika mu mpingo bodza. Khalidwe ifunika chokere kuti kubanja kumene muchokera abwere kumpingo. Ngati mwaulesi chimodzimodzi. Ngati alibe chikondi ni kumpingoko iyango dziwa chabe akangonyamuka ampasonda kandi viteko tero ngati kaleko pita kwazi titi choonekera nikampando kana tipatsa ndiye kati masankho akachirikali iti ngati ule mpando wena uchitofunafuna kuti ngati ulaliti mpa watopa kale ni ntchito yayani ya Mulungu ulesi. Tiye ndikagwira ntchito ku chechi ife nyamakaze
Koma ikafika nthawi yolandira Ukaristiya ndiye namba Ukaristiya Ambuye alikusunga akugwetsera mvula yabwino wakolola kuti iwe kumbuka othokodza go. Even chachikumi huku mulusunga pokapokapo zikafe Roma abamba yanakakhala masiku yaja zikalibe kufa mchipumbu tinakapereka koma lomba paja zikalije kufa unapereka. Wena ndizo katika ngisolo wanga kale ku paradiso ka zimene timafotokoza. Chani mtulo, chani masika, chani yae akuti sana lopereka zambale ni kumpingo. Komanso wena ngati apezeka kumpingo ndiye kuti nungo makanganitsa anzawo muzitsotsako nanu osati malamulo akangobwera zasa mungovamera ngone kati ukamba kuti muzitsotsa mukati sankheko mukatikepo pampando mukaona ananu inu mukatani akabweranso ndiyenso wauleza senalodzeva kase mwezi lili ndipo mipando yemwe inyovuta ulata anzanu kuti mkauone mpando mwe uyu umene muli ulatirapo anzanu mukakhalepo ndino amene mukakhala wesi olonsembe umene kuti amasinthana nokuza kuti bwerani mkhaleko wansembe muone unsembe umene ulini tsiku limodzi ine ya nzipita ine ya mfuna madamu ine madamu tsiku limodzi wathawakale. Even ine wansembe pomwe ukamba kuti ili nthupi langa pomwe upereka nsembe ya misa ukamba kuti ine ndiupereka thupi langa chifukwa chayani cha inu kuti muone moyo wosatha ine ndiupereka nsembe umoyo wanga chifukwa cha inu inuyo kuti mpereke nsembe ise yayi olobwera kuti mpereke nsembe even mphatso kuti ione pomwe muzipereka mphatso tione amene mwapereka mphatso kuti ndinu angati pambiri wainu mwabwera chimanja mimbatiye tikalandira Ukaristiya. Ukaristiya ni mpangano la chikondi. Kodi chikondi chanu chili motani na Ambuye Yesu? Ngati inu mukonda Ambuye Yesu, mukonda Ukaristiya, muluchita pangano na Ambuye Yesu, mufunikanso ukonda yani? Wansembe. Chifukwa palibe wansembe muyambako. Lera tilibe wansembe woti tipereke naye nsembe. Moti chitira ife chifonda nikuti pasa zokoma za nsembe ya misa zimene Akristo anzathu azipereka kuchipanje. Ndinu koma wansembe yolomba kuti tiyendigwirizane naye tiyendere naye limodzi wena ni duno na reverse pomwe zinthu zilupita patsogolo yafuna kubwezera kuti kumbuyo pull them down. Wena iseko zipereka amene ndiye kuti amene muzionetsa monga mumvetsetsa zimene ndiye kuti mumazimvetsetsadi ndipo ine msanikeko asakuyikeko iwe sufuna kuti zinthu zipite kuti patsogolo. Wena zivute zitani ni wamtsutsotere mmenemo ka monga nalilipo poyamba ndi tsopano ni masiku onse mpaka na Satana uchitogwira kuti uyu mwanga uyu nakoloweka chingwe kuti ngaende naye ku Jahena. Abale wanga kodi ifeyo chikondi chathu chili motani? Chikondicho chisonyezeke ngakhale pomwe ife tikhala pa umoyo wathu wa tsiku ni tsiku ukondana tekateka. Tsokaniro even mu mpingo tekateka Khristu sikondana. Wena timangosekerana chabe pakamwa akapita kuseri tayambako omwe tikamba pa Chingerezi kuti backbiting ulumana kumsana ndiyeyo backbiting tanthauzo mchichewa ulumana kumsana mumakondo ulumana kumsana unamizirana bodza ujedana akuchechi mwachoka kuchecha anzatu kunali bwana kamuntu kajanso kanabweranso
tinalofuna kufunsa za mawu yomwe alalika abambo kodi alalika chani nanu zimwe za amalalika deire koma kajaka munthunso kanabweranso ife tilufuna mva za ulaliki umene unali wotani zomwezi zimene amango kamba kuti Ambuye Yesu koma kajaka munthu. Abale wanga bwanji osamakambako zabwino za anzanu nchimenecho chimene chilupanga ngakhale mpingo wa Ambuye ubwerera pansi chifukwa zimene tikamba nzosathandiza ujedana usungirana mkwiyo chidani lomba Ambuye kuti atisungira mkwiyo sembe zili botani. Komanso ngati ife tazindikira za ukulu wa nsembe ya Ukaristiya ine siningamsiye Ambuye, siningasiye mpingo wake, ndipo siningakhale ku nsembe ya misa. Wena nsembe ya misa ikhala monga ni by the way ngomba leka tingopitako nangati titani lekani tipiteko. Ambuye Yesu Kristo alubwera kuti akugawireni madalitso inu osapita ukalandira madalitso. Ambuye Yesu Kristo alufuna kuti abwera akhale mwa inu osatekeseka nuchita chiyanjano. Bwanji simcha achitotilimba kuti tichita chiyanjano mune wake nkalijoganiza nkaganiza bwino. Ukaganiza liti? Nanga na Ambuye kuliso oganiza na Ambuye ngati Ambuye akuitana iwe ungofuniko nyamuka nupita kumene Ambuye alili. Ngati Ambuye akuza kuti tiye oyanjane nane ine lero iwe ungofuniko tekeseka nuyanjana nawo yani Ambuye. Umoyo watu wonse ufuniko kala umoyo woyesetsa uyanjana nawo Ambuye. Komanso nkumene ticho tsamphamvu Ukaristiya. Mukanifunsa abambo kodi abambo mumatemera mphini? Sintema mphini le. Mphamvu zanga chichoka kuti ku Ukaristiya. Mphamvu za ine zichoka kuti ku sakramenti la Ukaristiya. Ngati nili mavuta nipita kagwada kuti kwa Ambuye Yesu msakramenti la Ukaristiya, Ambuye Yesu nthandizeni. Ife tipita kagwada kuti ng'anga kweza ndipo ngaoneka kweza kama ndipo amaoneka bwe anzanga inu muona ziti yaya abwere pamodzi abwere mfita adzadzigwire. Mfita akazigwira muleka kufa. Chitetezo chimenecho chimene mumalandira kodi chikakupulumutseni bodza mungobishala pa chipande msana uli tundulu. Chitetezo chenicheni ni mwa Ambuye Yesu, wapempheni Ambuye Yesu monga mmene tabwerera pa tsiku la lero. Pomwe ife Ambuye Yesu adzionetse kwa ife ni nthawi yakuti tipereke nkhaba zathu kwa Ambuye Yesu, tipereke zopempha zathu kwa Ambuye Yesu, za mbanja, za umoyo wathu, kuzinchito, kuma business kwathu, tiwapemphe Ambuye ni mtima wonse. Ambuye nthandizeni, Ambuye nilimbitseni, Ambuye yendani nane, osati vitumwa vimene mumavala mchiuno. Nchifukwa chake abale wanga pa tsiku la lero tiye tiwapemphe Ambuye kuti atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza ife poyamba kuyeretsa umoyo wathu. Titayeretsa umoyo wathu tiyike chikhulupiriro chathu chonse mwa iwo, kuti pomwe tikuwalandira msakramenti la Ukaristiya iwo atilimbitse, atiteteze, atitsogolere, komanso atiunikire. Potiunikira pamenepo ifenso tikhale nyale zounikira wena okhala mu mdima, poonetsa ndi zintchito zathu kuti ndife wawo wa Ambuye, pogwira ntchito ya chikondi, ukondana m'mabanja, ukondana mu mpingo, ukondana pa umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.